S obzirom da je ovo nama domaći teren, red bi bio da pokažemo, da kažem, punu paletu proizvoda koje mi imamo. Suštinski, naš veći fokus je na pick-upove, mada takođe imamo i kamione u svojoj ponudi. Zadržali smo iste sajamske uslove, znači nižu sajamsku cenu, kamatu 2,99 u saradnji sa Raiffeisen leasingom, brz rok isporuke vozila i velika mogućnost personalizacije pick-upova. Pored toga, izložili smo ono što ovom tržištu trenutno najviše odgovara. To su, znači, s jedne strane osnovni modeli, najprodavaniji koji uglavnom kupuju firme, javna preduzeća i koje više služe kao radna vozila. I jedan, da kažem, srednji paket opreme koji takođe kupuju, da kažem, klijenti koji imaju firme, znači zbog poreskih olakšica, povrata PDV-a, male registracije i slično. A opet mogu da ga koriste kao, da kažem, potpuno putničko vozilo, zato što ima sve one gedžete od tempomata, parking kamere i sve ono što očekuje nekog standardnog putničkog auta. Svi kad kažu pick-up, oni smatraju farmer koji ima, znači, nazad balu sena i služi samo kao radno vozilo. To jeste bila, da kažem, osnova. Dobra stvar ovih vozila što oni i dalje jesu, da kažem, komercijalna vozila sa nekim prednostima poput šasije, reduktora, otpornosti, čvrstoće i slično, i da postanu zanimljivi široj ciljnoj grupi, što i dovodi od toga da se poradi malo i na estetici, znači da auto bude lepši, do tih nekih, da kažem, elemenata od hroma, parking senzora, kamere, daljinskog start-stop button i slične stvari. Isuzu je među najvećim svetskim proizvođačima dizel motora, što za svoje potrebe, što za potrebe, da kažem, nekih drugih proizvođača. Ovo vozilo, osim toga, da kažem, kvaliteta i pouzdanosti dugoročno, znači niski troškovi održavanja, mala potrošnja, servis, vidimo, samo redovani i to je to. Dobijaju, da kažem, pre svega na tom cab forward dizajnu, znači na toj kompaktnosti gde se to vozilo jako lako vozi u gradskim uslovima. Ima izuzetno malih prečnih zaokreta, mi uvek uradimo polukružno na semaforu i gde obično svaki putnički auto zahvati treću traku, mi što kažu možemo da ga smotamo već u drugu i onda se svi iznenade kako izgleda kao mala igračkica.